Halo, selamat bertemu kembali dengan saya. Kita akan melanjutkan pelajaran bahasa Jerman, ya. Deutsch für euch, ya. Lernt ihr hier Deutsch kostenlos, Abschnitt 7, Abschnitt 7, Teil 2, bagian video nomor 2 dan 32, ya. Artinya video nomor 2 di bab ini, di bab 7, kemudian 32 di video keseluruhan. Jadi saat ini kita sudah menginjak video nomor 32. Sekarang kita akan membahas mengenai apa yang kita sebut dengan modal verb, ya. Modal verben, ya. Kemudian nanti kita lanjutkan dengan personal pronomen, ya. Kalau Anda sudah pernah belajar bahasa Inggris, ya, tentunya Anda juga pernah mendengar modal verb, ya, dalam bahasa Inggris. Dalam bahasa Jerman juga ada yang kita sebut dengan modal verb, ya. Bahasa Jermannya adalah modal verben, ya. Modal verb sama modal verben itu adalah bentuk jamak dari modal verb, ya. Kemudian nanti personal pronomen, ya. Kita sudah juga pernah membahas personal pronomen, ya, tapi tentunya dari masing-masing pembahasan itu banyak hal yang berbeda, dalam arti kita membahas personal pronomen dalam bentuk nominatif, dalam bentuk akusatif dan datif dan sebagainya, dan kita akan membahasnya lebih lanjut, ya, di pembahasan kali ini, ya. Baik, kita akan mulai dengan modal verben dulu, ya. Kita lihat apa yang ada di sini. Kita dengan menunjukkan contoh-contoh beberapa kalimat, ya, yang akan memberikan Anda semacam pengertian, penjelasan mengenai bagaimana menggunakan modal verb, ya, atau apa itu modal verben, ya. Coba kita lihat kalimat ini, ya. Robert, ya, Robert will nach Deutschland fahren. Zuerst muss er Deutsch lernen. Dann kann er dort die Leute verstehen, ya. Ini artinya, kalau dalam bahasa Inggris Anda juga pernah mendengar will, ya. I will go to Germany. Misalnya saya ingin pergi ke Jerman. Kira-kira sama seperti itu, cuma dalam bahasa Jerman ada perbedaan, ya. Ada yang kita sebut dengan bentuk awal infinitif dari sebuah kata kerja sebelum mendapatkan perubahan atau konjugasi. Jadi Robert will ini berasal dari modal verb, ya, yang bernama wollen, ya, wollen, atau bentuknya wollen atau bentuk infinitifnya, ya. Robert will nach Deutschland fahren, ya. Robert ingin pergi ke Jerman. Tapi di sini kalau kita telaah kata demi kata, di sini ada yang dicetak miring tebal, ya. Itu yang penting kita pusatkan perhatian di sana, ya. Wollen ini adalah modal verb, sedangkan fahren ini adalah hauptverbnya, ya, atau kata yang seharusnya digunakan, ya, atau kata yang pokoknya, ya, kata yang memang digunakan untuk membentuk kalimat ini. Cuma di sana ditambahkan sebagai bentuk untuk menyatakan suatu keinginan, maka ditambahkan kata wollen di sini, ya. Tetapi wollen ini memiliki konjugasi yang berbeda, ya. Kita pernah mempelajari konjugasi dari kata fahren atau lernen, ya. Yang misalnya kalau fahren dia akan menjadi fahre, kemudian kalau lernen menjadi ich lerne atau ich fahre, ich lerne, du fährst, lernt, ya, dan seterusnya. Cuma ini adalah bentuknya sangat berbeda dari bentuk awalnya, ya. Sebenarnya seperti yang telah saya jelaskan, ini berasal dari wollen. Robert will nach Deutschland fahren, ya. Kemudian di sini ada juga yang kedua, müssen, ya. Asalnya adalah müssen, yang artinya harus, ya. Zuerst muss er Deutsch lernen. Pertama-tama dia harus belajar bahasa Jerman, lernen, ya. Zuerst muss er Deutsch lernen, dan
dann kann er dort die Leute verstehen. Pertama kali dia harus belajar bahasa Jerman, dan kemudian dia akan bisa memahami orang-orang di sana, ya. Dan kann er dort die Leute verstehen, ya. Dan dia dapat memahami orang-orang di sana. Kann berasal dari können, ya. Artinya dapat, ya. Kann berasal dari können, ini adalah konjugasi, bentuk konjugasi dari subjek er, ya, kata ganti orang ketiga tunggal, ya. Kemudian verstehen adalah kata kerjanya, ya. Jadi awalnya er dan versteht er dort Leute, tapi karena ada kann, imbuhan kata bisa, maka dia menjadi dan kann er dort die Leute verstehen, ya. Kata utamanya berpindah ke bagian paling belakang dalam bentuk infinitif, ya. Selanjutnya, Peter und Else wollen zum Tanzen gehen, aber sie haben kein Geld, ja. Peter und Else wollen zum Tanzen gehen, aber sie haben kein Geld, ya. Peter dan Else ingin pergi menari, ya, ke tempat menari, ingin pergi menari, ya. Sekali lagi, wollen ini adalah sama, tapi karena di sini Peter dan Else dua, ya, ada dua orang, karena itu konjugasinya berubah menjadi untuk kata ketiga jamak, ya, kata orang ketiga jamak, zum Tanzen gehen, dan kata kerjanya berubah menjadi bentuk infinitif. Aber sie haben kein Geld, ya, tetapi dia tidak punya uang. Mereka tidak punya uang. Aber sie haben kein Geld. Mereka tidak punya uang. Sie müssen ihren Vater fragen, ya. Mereka harus memintanya kepada ayah mereka, ya. Karena mereka tidak punya uang, maka mereka akan meminta uang. Mereka akan bertanya kepada bapaknya. Ini artinya mereka akan minta uang kepadanya. Sie müssen ihren Vater fragen, ya. Mereka harus, ya, ini harus, konjugasi untuk kata kerja ketiga tunggal adalah ini untuk kata kerja untuk orang ketiga tunggal, ini ketiga jamak maksud saya, ya. Kata kerja untuk orang, konjugasi kata kerja untuk orang ketiga jamak, ya. Yang ini ketiga orang ketiga tunggal, ya. Sedangkan ini orang ketiga jamak. Sie müssen ihren Vater fragen, ya. Dia harus bertanya kepada bapaknya. Aslinya, sie fragen ihren Vater. Aslinya, sie fragen ihren Vater. Kemudian di sini ditambahkan müssen, maka fragennya menjadi di paling belakang. Er gibt Peter 10 Euro und sie können zum Tanzen gehen, ya. Dia memberikan 10 euro kepada Peter, ya. Dia memberikan 10 euro kepada Peter und sie können zum Tanzen gehen, ya. Dia ini kira-kira bapaknya, ya. Er gibt Peter 10 Euro. Bapaknya memberikan Peter 10 euro, dan mereka bisa pergi menari, ya. Und sie können zum Tanzen gehen, ya. Dan mereka bisa pergi menari. Aslinya adalah sie gehen zum Tanzen, tetapi karena di sini ada können, ditempatkan sebuah kata modal verb können, maka gennya harus ditempatkan di paling belakang. Menjadi sie können zum Tanzen gehen, ya. Oke, kita bahas lebih lanjut ketiga kata modal verben ini, ya, itu wollen, müssen, können. Kita lihat konjugasinya satu demi satu, ya. Konjugasi kata kerjanya. Wollen, ya, artinya ingin, ya. Konjugasinya untuk ich, ya, saya, ich, menjadi ich will, ya. Kemudian du willst, ya. Kita lihat perubahan-perubahan semuanya, ya. Dari wollen menjadi ich will, kemudian du willst, ya. Saya ingin, kamu ingin. Sie will, ya, untuk kata ganti orang ketiga tunggal, dia laki-laki, atau sie dia perempuan, ya. Will, ya. Atau sie will.
Wir wollen, ya. Wir wollen. Kami, kita wollen. Ya. Ihr wollt. Kalian, ya. Ihr wollt. Kemudian Sie, Anda, dengan Sie, mereka, menjadi wollen. Ya. Itulah bentuk-bentuk perubahannya. Jadi konjugasi kata kerjanya, ya. Konjugasi modal verb ini menjadi ich will, du willst, er will, wir wollen, ihr wollt, dan sie wollen, ya. Kita lihat müssen, ya. Ich muss, ya. Saya harus. Du musst, ya. Kamu harus, ya. Ada tambahan T di sini, ya. Kemudian sie muss, ya. Tidak ada tambahan T, ya. Jadi sama dengan ich muss, er muss, ya. Atau sie muss. Wir müssen, kami harus, kita harus. Ihr müsst, kalian harus, ya. Sie, Anda, mereka harus. Müssen, ya. Sie müssen, ya. Jadi müssen berarti harus menjadi ich muss, saya harus. Du musst, kamu harus. Sie muss, ya. Dia laki-laki, dia perempuan harus. Wir müssen, kami, kita harus. Ihr müsst, kalian harus. Sie, Anda, sie, mereka, müssen, ya. Jadi ini adalah bentuk perubahan dari müssen yang berarti harus, ya. Kemudian können, ya, dapat, ya. Ich kann, ya, saya dapat. Du kannst, ya, kamu dapat. Dia laki-laki, dia perempuan, kann. Wir können, kami bisa. Bisa atau dapat, ya. Kemudian ihr könnt, kalian bisa, kalian dapat, ya. Sie, Anda, sie, mereka, können, ya. Jadi kita perhatikan perubahan semuanya, ya. Dari ich kann, saya dapat. Du kannst, kamu dapat, kamu bisa, ya. Atau sie kann, dia laki-laki, dia perempuan, dapat atau bisa. Wir können, kami bisa, kita dapat, kami dapat, ya. Ihr könnt, kalian dapat, kalian bisa, ya. Sie, Anda bisa, mereka bisa. Sie können, ya. Jadi ini perubahannya untuk model verb ini sangat jauh dari aturan perubahan atau konjugasi kata kerja biasa yang pernah kita pelajari, ya. Karena itu kita harus betul-betul hafal bagaimana mengkonjugasikan, ya. Seperti yang telah saya katakan sebelum-sebelumnya, tentu belajar bahasa asing ini kita harus membiasakan dengan hal-hal yang baru, dan tentu saja secara keseluruhan itu adalah baru. Dari bentuk kata, kemudian aturan bagaimana membentuk sebuah kalimat, aturan tata bahasa, semua serba baru. Maka kebanyakan orang-orang akan merasa kesulitan. Jadi kita hanya perlu bersabar dan terus tetap konsisten, ya, untuk mempelajari hal-hal yang baru ini agar kita terbiasa. Jadi tujuan kita adalah untuk membiasakan diri bagaimana membuat kalimat yang sesuai dengan aturan tata bahasa asing yang kita pelajari tersebut. Dalam hal ini kita sedang mempelajari bahasa Jerman, ya. Kemudian selanjutnya ini yang perlu diperhatikan, merken Sie. Perhatikan di sini, ya, merken Sie, perhatikan. Ich will, ich muss, ich kann. Jadi yang di atas ini ich will, ich muss, ich kann tanpa ya, seperti kalau kita bandingkan dengan konjugasi kata kerja yang lain, ya, yang bukan modal verb, ya. Ich gehe, ada di sini tanpa ya. Jadi yang ich will, ich muss, ich kann ini tanpa Ich gehe, ya, saya pergi. Ich nehme, saya mengambil, dan seterusnya, ya. VGL ini artinya bandingkan dengan konjugasi kata kerja ini. Ich gehe, ich nehme, dan seterusnya, ya. Tanpa ya. Kita lihat di sini.
Tanpa ich will, ich muss, ich kann, ya. Seperti yang ada di sini, ya. Seterusnya, will, muss, kann, tanpa T. Dalam untuk perubahan konjugasi untuk kata kerja untuk subjek orang ketiga tunggal tanpa ya. Will, muss, kann, ya. Will, dia ingin, dia harus, dia dapat, dia bisa. Will, muss, kann, ohne T, tanpa T. Kalau kita bandingkan dengan perubahan kata kerja ini, menurut tata bahasa yang pernah kita pelajari, selain modal verb itu, dia seharusnya menjadi seperti ini, ada T tambahan di atas. Geht, nimmt, ada T. Ini ada tanpa T, ya. Jadi inilah yang inti dari sebuah konjugasi kata kerja, selain perpindahan kata kerja utamanya menjadi di paling belakang. Coba kita lihat lagi aturan tata bahasanya yang lebih detail, ya. Ich fahre mit Peter nach Hamburg. Ini adalah sebuah contoh kalimat, ya, dengan menggunakan kata fahren, ya. Ich fahre mit Peter nach Hamburg. Saya pergi menggunakan kendaraan dengan Peter ke Hamburg, ya. Di sini ada penambahan kata modal verb, ya, wollen yang tadi itu, ya. Menjadi konjugasinya menjadi ich will mit Peter nach Hamburg fahren, ya. Kita lihat perubahannya. Fahren akan kita tarik di paling akhir kalimat, ya. Jika kita sudah menambahkan modal verb wollen dalam hal ini di sini, maka kata kerjanya yang seharusnya berada di tempat kedua diganti dengan will, kemudian fahren, ya, ditaruh di akhir sebuah kalimat, ya, akhir kalimat tersebut, ya. Contoh lain, ya. Steht morgens 7 Uhr auf, ya. Ini adalah sebuah kata kerja trennbares verb, ya, atau kata kerja yang bisa dipisah, ya. Kita sudah belajar juga mengenai keterangan waktu morgens, ya, berarti setiap hari, ya, morgens pada pagi hari yang terjadi secara beraturan setiap hari, morgens 7 Uhr. Jadi kata trennbares verb ini berarti bangun, ya. Bangun dari tempat tidur misalnya, ya. Kemudian bentuk penyusunan kalimatnya seperti yang telah Anda ketahui, nah silbenya, ya, suku kata yang terakhir adalah yang utama, ditempatkan di bagian kedua dari kalimat tersebut, sedangkan vorsilbenya harus di paling belakang, auf, ya. Berasal dari aufstehen, maka steht morgens 7 Uhr auf, ya. Lihat-lihat kalimat selanjutnya. Muss morgens 7 Uhr aufstehen, ya. Di sini ada penambahan sebuah modal verb, ya, müssen, ya. Muss morgens 7 Uhr aufstehen, ya, menjadi steht auf, ya, aufstehen menjadi paling belakang dan müssen-nya menggantikan tempat kedua, ya. Jadi harus dipindah, ya. Aufstehen, ya, steht morgens 7 Uhr auf menjadi muss morgens 7 Uhr aufstehen. Jika menggunakan modal verb yang mengatakan harus, maka kata kerja tersebut menjadi di paling akhir kalimat, ya, kata kerjanya. Jadi kembali bersatu dengan sambungan auf-nya tersebut menjadi aufstehen. Sekali lagi, muss morgens 7 Uhr aufstehen, steht morgens 7 Uhr auf, ya. Kemudian kalau ada müssen-nya menjadi muss morgens 7 Uhr aufstehen, ya. Kemudian contoh selanjutnya, wir verstehen und sprechen Deutsch, ya. Kami memahami dan berbicara bahasa Jerman. Kami memahami, verstehen, memahami, sprechen, Deutsch, ya. Memahami, berbicara bahasa Jerman. Kami memahami dan berbicara bahasa Jerman, ya. Kita lihat jika dia imbuhkan
sebuah modal verb ya menjadi wir können Deutsch verstehen und sprechen. Ya, kita lihat verstehen-nya dipindahkan ke paling belakang ya bersamaan dengan sprechen ya. Sedangkan kata kerja tempat yang kedua digantikan dengan modal verb ya. Ya, verstehen und sprechen, wir verstehen und sprechen Deutsch ya menjadi wir können Deutsch verstehen und sprechen. Kami bisa atau dapat mengerti dan memahami, kami bisa memahami, mengerti atau berbicara bahasa Jerman. Deutsch ini adalah bahasa Jerman ya. Kami bisa memahami dan berbicara bahasa Jerman. Artinya kami bisa memahami dan sekaligus bisa berbicara bahasa Jerman ya. Jelas ya? Jika kurang jelas ya, karena sudah mulai banyak lika-likunya belajar bahasa konjugasi atau aturan membuat kalimat dalam bahasa Jerman ya. Mudah-mudahan Anda tidak terlalu bingung, tetapi jika Anda bingung silahkan diulang lagi videonya, diulang lagi sampai Anda betul-betul paham ya. Atau jika belum juga paham, tentunya Anda bisa menulis komentar di kolom komentar ya. Tentunya saya juga bersedia untuk menyiapkan file PDF pelajaran-pelajaran bahasa Jerman ini jika Anda memintanya. Silakan Anda kasih komentar ke saya, nanti akan saya pilihkan mana hal-hal yang paling utama atau paling penting dari pelajaran-pelajaran ini akan saya kirimkan kepada Anda jika Anda membutuhkan ya. Selanjutnya ada penempatan untuk lebih jelasnya ada yang penempatan modal verben adalah seperti ini. Untuk lebih jelasnya ada 4 tempat ya. Jadi 1, 2, 3, 4 ya. 4 ini tidak ditulis dengan 4 ya, angka 4, tetapi di sana artinya endung ya, di akhir ya, akhir kalimat ya. Kita lihat ya, contohnya ich will mit Peter nach Deutschland fahren ya. Ich will mit Peter nach Deutschland fahren. Saya ingin pergi ke Jerman bersama Peter ya. Saya ingin pergi menggunakan kendaraan bersama Peter ke Jerman ya. Namun secara luasnya tentunya kita akan menerjemahkan saya ingin pergi ke Jerman bersama Peter ya. Contoh kedua ya. Nach Deutschland will ich mit Peter fahren ya. Kita lihat di sini yang keterangan-keterangan tersebut tentunya bisa kita pindahkan ke depan, ke belakang ya. Tetapi yang penting wollen ini atau modal verb ini tetap berada di tempat kedua dan kata kerja utamanya harus berada di paling akhir ya, paling akhir. Karena itu di sini ada tertulis artinya adalah endung ya. Jadi bisa dibolak-balik, tapi jangan khawatir memang kelihatan membingungkan. Cuma Anda hanya perlu berlatih terus membiasakan diri ya. Selanjutnya mit Peter will ich nach Deutschland fahren. Ini ada kurang ich ya. Seharusnya ada ich di sini ya. Susunannya semua sama ya. Ich-nya harus sebelum nach Deutschland ya. Mit Peter will ich nach Deutschland fahren ya. Dengan Peter saya ingin pergi ke Jerman ya. Ya, jadi yang tempat ini kita tidak boleh lupa ya. Jadi tempat kedua ditempati oleh modal verb. Kemudian kata kerja utamanya harus dipindah ke paling belakang atau di endungnya ya. Di endungnya ya. Oke, kita lanjutkan ke latihan-latihan ya. Kita ingin sedikit memperlancar bagaimana membuat kalimat-kalimat tersebut. Übungen, ini artinya latihan. Bilden Sie Sätze mit Modal Verben. Ya. Bilden Sie Sätze mit Modal Verben. Buat kalimat-kalimat, susun kalimat-kalimat. Bilden, susun. Ya.
susun, bilden Sie Sätze, kalimat-kalimat, asal katanya adalah Satz, ya. Sätze adalah bentuk jamak dengan menggunakan modal Verben, mit modal Verben, dengan menggunakan modal Verben. Bilden Sie Sätze mit modal Verben. Sie sprechen gut Deutsch, ya. Kira-kira bagaimana? Ini kita akan menempatkan können di sana, ya. Di sini berarti kalau kita lihat dari konjugasi kalimatnya adalah sprechen. Berarti ini adalah Sie. Sie bisa Anda, sprechen. Kemudian Sie bisa mereka, sprechen gut Deutsch, ya. Bisa Anda sprechen gut Deutsch, atau Sie sprechen gut Deutsch, atau mereka bisa berbahasa Jerman. Kita lihat perubahannya. Sie können gut Deutsch sprechen, ya. Jadi kata sprechen itu kita pindahkan di paling belakang, ya. Können dan digantikan dengan können di tempat kedua, seperti aturan yang baru saja kita lihat, ya. Contoh kedua, mein Vater trinkt ein Glas Bier, ya. Mein Vater trinkt, ya, berarti ini adalah satu orang, ya. Yang bisa kalau kita menggunakan kata ganti menjadi trinkt, ya. Jadi ein Glas Bier, maka wollen-nya ini akan kita masukkan di kalimat ini, maka akan menjadi mein Vater will ein Glas Bier trinken, ya. Trinkennya ditempatkan di paling belakang dalam bentuk infinitif, ya. Kembali menjadi bentuk semula, trinken. Kalau tadi kita melihat mein Vater trinkt ein Glas Bier, ya, maka ketika wollen-nya kita tambahkan di sana, dia akan menjadi mein Vater will ein Glas Bier trinken, ya. Nomor 2, wir lernen viel. Wir lernen viel. Ada müssen, tempatkan müssen di tempat kedua, dan lernennya menjadi di paling belakang, maka akan menjadi wir müssen viel lernen, ya. Contoh keempat, sie findet den Geldschein nicht, ya. Kelihatannya ini adalah sie, dia, perempuan, satu orang, ya. Sie findet den Geldschein nicht, dia tidak menemukan uang kertas, ya. Itu, dia tidak menemukan uang kertas. Finden findet berasal dari finden. Kemudian ada negasi di sana, nicht, ya. Berarti dia tidak menemukan uang kertas itu, ya. Jika kita tambahkan können di sana, maka akan menjadi sie kann den Geldschein nicht finden, ya. Jadi findetnya berubah menjadi finden di akhir kalimat. Kemudian können-nya menjadi kann. Sie kann den Geldschein nicht finden, ya. Nomor 5, ich esse heute das Menü, ya. Ich esse heute das Menü. Saya makan menu itu sekarang. Hari ini saya akan makan menu itu sekarang. Hari ini, ya. Heute, hari ini, das Menü, menu, ya. Esse berasal dari essen, ya. Kemudian ada wollen, sekarang kita tambahkan wollen di tempat kedua, maka akan menjadi ich will heute das Menü essen, ya. Saya ingin makan menu itu hari ini, ya. Jadi essennya di tempat belakang, paling belakang kalimat itu, setelah ditambahkan wollen di sana, ya. Wollen karena ada ich, ya, konjugasinya menjadi will. Ich will heute das Menü essen, ya. Mudah-mudahan tidak terlalu memusingkan. Kita lanjutkan contoh selanjutnya. Hans geht zu Fuß zur Universität, ya. Hans pergi jalan kaki ke kampus, ya. Universität, ke universitas, ya. Hans geht zu Fuß zur Universität. Ada muss, ada müssen, menjadi Hans muss zu Fuß zur Universität gehen, ya. Kata geht berubah menjadi gehen, menjadi infinitif, ya. Di belakang kalimat, di paling belakang. Nomor 7, Erika steigt in Mainz aus, ya. Erika steigt in Mainz aus. Berasal dari aussteigen,
turun di Mainz ya, menjadi Erika will in Mainz aussteigen ya. Erika will in Mainz aussteigen. Herr Braun fährt seinen Freund zum Bahnhof ya. Herr Braun, seharusnya kita menggunakan huruf besar karena ini nama orang di sini. Herr Braun fährt seinen Freund zum Bahnhof. Mr. Braun mengantar temannya ke stasiun kereta ya. Mengantar temannya menggunakan mobil, menggunakan kendaraan ke stasiun kereta ya. Herr Braun, jika kita menambahkan wollen, jadi Herr Braun menjadi will seinen Freund zum Bahnhof fahren ya. Fährt menjadi fahren di paling akhir ya. Lalu selanjutnya, kommen Sie heute Abend zu mir ya. Kommen Sie heute Abend zu mir. Maka jika kita menempatkan können di sana menjadi können Sie heute Abend zu mir kommen? Bisakah Anda datang malam ini ke saya, ke tempat saya malam ini? Heute Abend, malam ini. Können Sie heute Abend zu mir kommen? Bisakah Anda datang malam ini ke tempat saya, ke saya, zu mir, ya, zu mir, ya, ke saya. Mir berasal dari ich, ya. Tapi karena itu datif menjadi mir, ya. Können Sie heute Abend zu mir kommen? Ya. Nomor 10, das Auto fährt schnell weiter. Das Auto fährt schnell weiter. Ini adalah kata trennbar, kata yang bisa dipisah. Asalnya adalah weiterfahren, ya, weiterfahren. Jadi das Auto, kalau kita menambahkan müssen di sana, maka akan menjadi das Auto muss schnell weiterfahren. Ya. Das Auto muss schnell weiterfahren. Mobil itu harus cepat melanjutkan perjalanan. Weiterfahren adalah melanjutkan perjalanan, melanjutkan berkendara. Ya. Nach dem Essen gehen wir ins Kino. Ya. Nach dem Essen, setelah makan, gehen wir, kami pergi ke bioskop ya. Kita menambahkan wollen di sana menjadi nach dem Essen wollen wir ins Kino gehen ya. Gennya berada di tempat paling belakang ya. Silakan kita fokus kepada kata-kata yang dicetak miring ya. Seperti ini. Jadi können, sprechen, will, trinken, müssen, lernen. Jadi penempatannya di mana kita bisa melihat di sana ya. Perubahan-perubahannya. Kemudian nomor 12 selanjutnya bist du gegen 7 Uhr bei Peter? Bist du gegen 7 Uhr bei Peter? Apakah Anda jam 7 berada sekitar jam 7 ada sama Peter ya? Bist du gegen 7 Uhr bei Peter? Ya. Bist du gegen 7 Uhr bei Peter? Ya. Maka bila kita menambahkan können di sana, maka akan menjadi kannst du gegen 7 Uhr bei Peter sein? Ya. Jadi bist itu adalah konjugasi sein ya. Asal katanya adalah sein, karena itu di sini ada sein di paling belakang sebagai bentuk infinitif dari bist ya. Kita lihat, bist du gegen 7 Uhr bei Peter? Jika kita menempatkan modal di sana, dia akan menjadi kannst du gegen 7 Uhr bei Peter sein? Ya. Nomor 13. Wir sehen unsere Freunde bald wieder. Wiedersehen, bertemu lagi ya. Kami akan bertemu lagi. Wir sehen unsere Freunde bald wieder. Kami akan segera bertemu teman kami lagi ya, unsere, teman kita lagi, unsere Freunde, teman kami lagi ya, bertemu lagi dengan teman kami. Jika kita menempatkan wollen di sana, maka akan menjadi wir wollen unsere Freunde bald wieder sehen ya. Wir wollen unsere Freunde bald wieder sehen ya. Ich kaufe jetzt die Geschenke ein ya. Sama einkaufen ya. Ini ada einkaufen ya. Artinya adalah belanja, berbelanja, shopping ya. Kita akan menempatkan müssen di sana. Ich kaufe jetzt die Geschenke ein menjadi
ich muss jetzt die Geschenke einkaufen. Ich muss jetzt die Geschenke einkaufen. Saya harus berbelanja hadiah-hadiah itu sekarang ya. 15. Gehst du heute Abend zum Tanzen? Ya. Gehst du heute Abend zum Tanzen? Jika menggunakan wollen di sana, menjadi, ada wollen di sana maka akan menjadi. Kannst du, maaf, wollen, sorry. Di sini seharusnya wollen ya, tetapi di sana ada kannst ya. Jadi tentu seharusnya akan menjadi willst du heute Abend zum Tanzen gehen ya. Willst du heute Abend zum Tanzen gehen ya. Kemudian selanjutnya ich gehe heute Abend zur Dr. Müller. Ich gehe heute Abend zur Dr. Müller. Ja, zu Dr. Müller. Menjadi müssen, menjadi ich muss heute Abend zur Dr. Müller gehen. Ja. Ich muss heute Abend zu Dr. Müller gehen. Nomor 7, Herr Müller hat Geburtstag. Herr Müller hat Geburtstag. Was sage ich zu ihm? Was sage ich zu ihm? Jika kita tambahkan können di sana, maka akan menjadi, sekali lagi, Herr Müller hat Geburtstag. Was sage ich zu ihm? Was sage ich zu ihm? Maka akan menjadi, Herr Müller hat Geburtstag. Was kann ich zu ihm sagen? Ya, apa yang bisa saya ucapkan ke dia? Ya. Kemudian, ich bleibe zu Hause und arbeite. Ya. Ada müssen, maka menjadi ich muss zu Hause bleiben und arbeiten. Ja. 19. Ich bringe den Kindern Schokolade mit. Ya. Berasal dari mitbringen, kata kerjanya, ya, trennbares Verb, maka akan menjadi, jika kita tambahkan können, ich kann den Kindern Schokolade mitbringen. Ya. Ich kann den Kindern Schokolade mitbringen. Jadi silahkan Anda perhatikan kata-kata yang dicetak miring ya, karena intinya di sini bagaimana menerapkan aturan menggunakan kata kerja modal verb ya. Morgen lade ich Fritz zum Abendessen ya. Einladung ya. Jadi kita lihat kata kerjanya lade ich. Jadi einladen ya. Asalnya adalah einladen, trennbares Verb ya. Morgen lade ich Fritz zum Abendessen ein. Jika ada wollen, maka menjadi morgen will ich Fritz zum Abendessen einladen. Ja. Ich rauche jetzt eine Zigarette und trinke ein Glas Wein. Ya. Jika kita menempatkan kata kerjanya adalah rauchen dan trinken. Ya. Jika müssen kita tempatkan di sana, maka dia akan menjadi ich muss jetzt eine Zigarette rauchen und ein Glas Wein trinken. Ya, ya jadi demikian untuk menggunakan kata kerja atau modal verb ya. Yang perlu harus diingat adalah konjugasi kata modal verben ini, kemudian penempatan kalimat, penempatan kata kerjanya harus ditempatkan di akhir kalimat ya. Baik, kita lanjutkan. Saya kira kita bisa melanjutkan ke personal pronomen ya. Jadi demikian untuk modal verb ya. Saya harap jika Anda kurang paham, Anda kasih saya komentar ya, atau pertanyaan, komentar di kolom pertanyaan atau pertanyaan di kolom komentar ya. Kemudian jika memang perlu, kita akan bahas lagi kelak ya. Jika saya sudah tahu di mana letak kesulitannya, atau Anda ulangi lagi video ini sesering mungkin sampai Anda paham betul bagaimana membuat kalimat-kalimatnya ya. Oke, selanjutnya kita personal pronomen ya. Personal pronomen dan Anda masih ingat dengan personal pronomen ini ya. Ya, atau s ya. Ini adalah kata sama dengan der. Der ini adalah untuk benda, itu untuk manusia.
Demikian juga es, ya, kata ganti dari das, ya. Sie, kata ganti dari die. Sie juga dari die, ya. Kemudian in, ya, adalah bentuk akusatif, ya. Bentuk akusatif, objek akusatif dari personal pronomen. Menjadi in, es menjadi es tetap, sie menjadi sie menjadi sie, ya. Untuk kata benda, der menjadi den, das menjadi das, die menjadi di, begitu juga di menjadi di, ya. Kemudian untuk objek datifnya, ya, adalah menjadi im, dernya menjadi dem, ya. Jadi perubahan itu dari infinitif, ya, der menjadi den, kemudian dem, ya. Sedangkan untuk kata ganti orangnya, menjadi in, menjadi im, untuk dia orang ketiga tunggal. S, ya, ss im, ya, untuk kata ganti orangnya. Kemudian das dem, ya. Demnya itu bentuk datif, ya, dari das, ya. Kemudian di der, ya, sedangkan personal pronomennya sie, dia perempuan, kemudian menjadi ihr kalau itu dalam bentuk datif, ya. Demikian juga sie, ya, di untuk mereka dan untuk Anda, ya. Sie menjadi ihnen. Sedangkan untuk kata bendanya selalu menggunakan den dan n sebagai akhir dari sebuah kata benda, ya, dalam bentuk jamak, ya. N selalu diakhiri dengan n di paling belakang sebagai bentuk jamaknya dan artikelnya menjadi den, ya. Ini hanya untuk mengingatkan saja, ya. Sedangkan untuk sie Anda, ya, di sini tidak saya tuliskan, ya. Sie Anda sama perubahannya, cuma nanti penulisannya adalah i huruf besar, ya. I huruf besar di sini, ya. Baik, kita bahas, ya, mengenai perubahan-perubahan ini. Ada lagi perubahan dalam bentuk personal pronomen, ya, seperti ich, ya. Perubahannya atau du, perubahannya menjadi dich, ich menjadi mich, ya. Jika itu menjadi sebuah objek akusatif, ya. Misalnya, ich frage dich, saya menanyakan kamu, ya. Saya menanyakan kamu. Jadi tidak ada ich frage du, ya. Du itu adalah kamu, tetapi itu adalah bentuknya infinitif, ya. Bentuk awalnya, ya, infinitif. Ich frage dich, kemudian kalau dibalik, du fragst mich, ya, du fragst mich. Jadi tidak bisa kita mengatakan du fragst ich, ya, tidak bisa, ya. Maka kita harus menggunakan mich karena ini dengan sudah berubah menjadi objek akusatif, ya. Ich frage dich, du fragst mich. Sedangkan untuk dia, ya, dia laki-laki menjadi in, du fragst in. Dia, ini du fragst in, ya. Perubahannya menjadi akusatif, du fragst in, ya. Es, sie, ya, ini tetap tidak berubah. Du fragst es, du fragst sie. Seperti ini, ya. Es, sie tidak berubah. Ich frage sie, ich frage sie, misalnya. Du fragst ihn, ya, atau ich frage sie, ya. Atau du fragst ihn, kamu bertanya kepada dia, bertanya kepada es, kamu bertanya kepada dia perempuan, ya. Du fragst es, du fragst sie, ya. Kalau kepada laki-laki, du fragst ihn, ya. Kalau kepada kamu, ich frage dich, ya. Saya bertanya kepada kamu. Atau du fragst mich, kamu bertanya kepada saya, ya. Ini adalah perubahan bentuk, ya. Saya menjadi mich, kemudian du menjadi dich. Jadi tidak ada ich frage du atau du fragst ich, tidak ada. Jadi harus menjadi ich frage dich, ya. Saya bertanya kepada kamu, saya menanyakan kamu. Du fragst mich, kamu bertanya kepada saya, ya. Wir fragen euch, ya. Und ihr fragt uns, ya. Ini lain lagi, ya. Euch ini adalah bentuk
akusatif dari kalian, ihr, ya. Seperti contoh di sini, wir fragen euch, kami bertanya kepada kalian, ya. Tidak ada kalimat wir fragen ihr, tidak ada, ya. Tidak harus berubah menjadi wir fragen euch, ya. Wir fragen euch. Atau dibalik, ya, ihr fragt uns, ya. Ihr fragt uns. Kalian bertanya kepada kami, ya. Tidak ada kalimat yang mengatakan ihr fragt wir, tidak ada, ya. Harus berubah menjadi uns, ya. Karena agar jelas, ya, siapa yang dikenakan action dari kata kerja tersebut, ya. Sekali lagi, wir fragen euch. Jadi tidak ada wir fragen ihr, ya, atau ihr fragt uns, ya, tidak ada ihr fragt wir, tidak ada. Du fragst sie, kali ini tidak ada perubahan, ya. Du fragst sie, kamu bertanya kepada mereka, ya, atau dia perempuan, atau du fragst sie, ya. Du fragst sie. Ini agak aneh, ya. Mungkin ini maksudnya kamu bertanya kepada Anda, ya. Tidak ada, ya. Seharusnya sie ini adalah dia perempuan dan ini adalah mereka, ya. Jadi penulisan sie huruf besarnya ini salah, ya. Seharusnya tetap sie huruf kecil karena ini menunjukkan ke mereka, ya. Du fragst sie sama du fragst sie, ya. Ya, seperti itu. Coba kita lihat lagi bentuk kata ganti yang digunakan pada kalimat lain, ya. Seperti sebuah kata kerja yang menghendaki kasus datif, ya. Seperti wie geht es dir, ya. Wie geht es dir, ya. Wie geht es dir? Apa kabarmu, ya? Apa kabarmu, ya? Apa kabar kamu? Wie geht es dir? Atau wie geht es Ihnen, ya? Apa kabar Anda? Wie geht es Ihnen? Danke, es geht mir gut, ya. Terima kasih. Jawabannya adalah terima kasih, kabar saya baik-baik. Atau kita menjelaskan kepada orang lain tentang dia laki-laki, maka kita akan mengatakan es geht ihm gut, ya. Dia baik-baik saja. Atau es geht ihr gut, ya. Es geht ihr gut, ya. Kemudian ada satu kalimat yang memang mungkin paling sering Anda dengar, ya. Mungkin setidaknya kalau pernah belajar bahasa Jerman lalu melupakan bahasa itu, ada sebuah kalimat yang paling sering Anda dengar adalah ich liebe dich, ya. Ich liebe dich, saya mencintai kamu, ya. Dich di sana adalah dich ini, ya, kamu, ya. Liebe dich, ya, saya mencintai kamu, karena kamu itu sudah menjadi objek akusatif, karena itu berubah menjadi dich, ya. Jadi tidak ada istilah ich liebe du, tidak ada ich liebe du, saya mencintai kamu. Harus dirubah menjadi dich. Ich liebe dich, ya. Seperti itu, saya mencintai kamu, ya. Jadi contoh selanjutnya, wie geht es euch, ya. Wie geht es euch, kalian, ya. Apa kabar kalian? Wie geht es euch? Bagaimana kabar kalian? Danke, es geht uns gut, ya. Jadi tidak ada wie geht es ihr, tidak ada, ya. Itu malah mungkin kalau ada maka akan menjadi wie geht es ihr, itu dia perempuan, ya. Tetapi ini kita bertanya kepada beberapa orang di depan kita, teman-teman kita, satu ada dua ke atas lebih, ya. Lebih dari satu, maka kita akan menggunakan euch di sini. Bentuk datif dari ihr, ya, kalian. Wie geht es euch? Danke, es geht uns gut. Maka jawabannya terima kasih. Es geht uns gut. Kami baik saja. Kami kabar baik, ya. Es geht Ihnen gut, ya. Kita berbicara dengan mereka. Kata ganti orang ketiga jamak, ya. Es geht Ihnen gut. Mereka baik-baik saja, ya. Mereka baik-baik saja. Sedangkan Ihnen di sini menggunakan huruf besar, maka Anda. Es geht Ihnen gut, ya. Anda baik-baik saja, ya. Oke, selanjutnya ada singular dan plural dalam hal ini, ya. Maka kita lihat, ya, nominatif, ada bentuk nominatif dan akusatif, datif, ya. Dari dalam kata ganti itu
ada singular dan plural. Coba kita lihat ya. Jadi ich menjadi mich menjadi mir ya, tunggalnya ya. Ich menjadi mich menjadi mir ya. Ich nominatif ya, akusatif ya menjadi mich, datifnya menjadi mir. Du menjadi dich akusatif, dir datif. Menjadi in, kemudian datifnya im. Es menjadi es menjadi im. Kemudian sie menjadi sie, jadi ihr ya. Jadi itulah perubahan-perubahannya untuk singular. Kita lihat pluralnya. Wir menjadi uns ya, akusatifnya, datifnya menjadi uns ya. Ihr ya. Ir nominatifnya ihr, kemudian akusatifnya euch, datifnya euch ya. Sie mereka. Mereka. Sie akusatif, kemudian ihnen ya. Hurufnya kecil ya. Huruf i-nya kecil di sana datifnya. Sie ihnen. Kemudian untuk yang terakhir sie Anda itu dari apa yang kita dengar dari ucapan, maka tidak akan berbeda dengan sie yang mereka perubahannya. Jadi sie, tetapi dalam tulisan tentunya dia harus dibedakan ya. Anda, sie, nominatif, kemudian akusatifnya sie, kemudian ihnen, itu datifnya ya. Ya, inilah perubahan yang perlu Anda catat ya. Sekali lagi, jika Anda memerlukan presentasi ini, mohon tulis komen bagi mereka yang memerlukan, maka dengan senang hati saya akan kirimkan ke Anda filenya dalam bentuk PDF ya. Mudah-mudahan itu bisa menambah catatan bagi Anda dan bisa Anda berulang kali, mengulang-ulang terus ya, dan mencoba lagi memutar video ini sampai Anda betul-betul paham ya. Jika ada pertanyaan, silakan langsung aja tulis pertanyaan di kolom komentar. Seperti yang selalu saya janjikan, mudah-mudahan kita akan bisa membahasnya lagi di masa depan ya. Jika memang sudah jelas di bagian mana yang Anda tidak pahami ya. Oke, kita akan latihan ya. Antworten Sie mit Personalpronomen. Silakan jawab dengan menggunakan kata ganti ya. Antworten menjawab Sie, Anda ya, kita, nur mit Personalpronomen, hanya dengan menggunakan personal pronomen. Ini latihan Übungen 1, latihan 1 ya. Bringst du dein Buch mit ya? Bringst du dein Buch mit ya? Maka dein Buch ya, kita harus menggantinya ya dengan kata ganti ya. Bringst du dein Buch mit ya, maka Buch ini adalah das, maka dia akan menjadi ich bringe es mit ya. Ya, saya akan membawanya. Mitbringen, dari mitbringen, bringe es mit ya, asal katanya mitbringen ya. Saya akan membawanya ya, saya akan membawanya. Artinya es itu adalah kata ganti dari buku ya. Bringen Sie Ihre Schwester mit ya. Maka jika kita mengubah Ihre Schwester menjadi personal pronomen, maka akan menjadi ja, ich bringe sie mit ya. Schwester itu adalah die Schwester, maka kata gantinya adalah sie ya. Bringen Sie Ihre Füller mit ya. Bringen Sie Ihren Füller mit, maka kata gantinya adalah ja, ich bringe ihn mit ya. Saya akan membawanya. Ya, saya akan membawanya. Jika tidak, nanti jawabannya adalah tidak, ich bringe das nicht mit ya. Ich bringe es nicht mit. Atau misalnya untuk yang contoh 1, kalau umpamanya tidak ya, maka kita akan menulis nein, ich bringe es nicht mit. Atau yang nomor 2, nein, ich bringe sie nicht mit. Atau yang ketiga, nein, ich bringe ihn nicht mit ya. Kita lihat contoh nomor 4, bringen Sie Ihre Zigaretten mit ya.
Maka jawabannya Zigaretten itu adalah jamak ya. Zigaretten. Maka akan menjadi ja, ich bringe sie mit. Ya. Saya akan membawa mereka. Lesen Sie die Zeitung? Apakah Anda membaca koran itu? Lesen Sie die Zeitung? Maka jawabnya, ja, ich lese sie. Ya, saya membacanya. Lesen Sie das Buch? Apakah Anda membaca buku itu? Ya, ja, ich lese es. Ya. Lesen Sie den Brief? Apakah Anda membaca surat itu? Brief itu berasal dari der, ya, kemudian berubah menjadi den karena itu akusatif, maka akan menjadi nein, ich lese ihn nicht. Ya. Umpama kita menggunakan nein di sini, ich lese ini tergantung dari apa yang ingin, kalimat apa yang ingin Anda buat. Bisa juga menjawabnya dengan ya saja semuanya, atau nein, atau dicampur seperti ini. Jika nein, maka akan menjadi nein, ich lese ihn nicht. Nah, tidak, saya tidak membacanya. Lesen Sie die Bücher? Jawabnya adalah nein, ich lese sie nicht. Ya. Nein, saya tidak membacanya. Sie, Bücher, karena Bücher itu jamak dari Buch, ya, maka kata gantinya adalah sie. Nein, ich lese sie nicht. Ya. 9. Geht es Ihrer Mutter gut? Ya. Geht es Ihrer Mutter gut? Ya. Apakah kabar ibu Anda baik-baik saja? Maka jawabannya, ya, es geht ihr gut. Ya, dia baik-baik saja. Ia adalah kata ganti dari sie, karena itu ada datif di sana ya. Ada sebuah kalimat yang menghendaki huruf datif, kasus datif ya, objek datif. Geht es Ihrem Vater gut? Geht es Ihrem Vater gut? Dia akan menjadi ya, ihm geht es gut ya. Jadi ada bentuk datifnya di sana, di depan bisa ditaruh juga di depan. Jadi ya, ihm geht es gut. Kemudian nomor 11, geht es Ihrem Kind gut? Ya. Apakah kabar anak Anda baik-baik? Ya. Maka akan menjadi ihm geht es gut. Ya, dia baik-baik saja. Dia baik-baik saja. Geht es Ihren Geschwistern gut? Ya, jawabannya adalah Ihnen geht es gut. Ya, mereka baik-baik saja. Ya, mereka baik-baik saja. Kemudian 12, geht es Ihren Eltern gut? Ya, ya, es geht Ihnen gut. Ya, ini adalah variasi bagaimana menggunakan kalimat es geht mir gut. Ya, atau Ihnen bisa ditempatkan di depan ataukah di setelah kata kerja. Gehen di sini ya. Selanjutnya, geht es dir gut? Ya. Apakah Anda kabarnya baik-baik? Ya. Ya, mir geht es gut. Ya, kabar saya baik-baik. Kemudian nomor 5, geht es Ihnen gut? Ya. Anda, apakah kabar Anda baik-baik? Ya. Maka jawabannya, ya, mir geht es gut. Karena dia orang berbicara kepada saya menggunakan sie, maka saya akan menjawab, ya, mir geht es gut. Ya. Geht es dir und Robert gut? Ya. Dir, saya dan Robert berarti ya. Maka saya akan menjawab, ya, uns geht es gut. Ya. Kemudian hilft er seinem Freund? Ya. Hilft er seinem Freund? Ya. Apakah dia menolong temannya? Ya, er hilft ihm. Ya, ya, dia menolongnya. Ihm ini adalah kata ganti dia laki-laki tunggal ya. Hilft er seinen Freunden? Ya. Apakah dia menolong teman-temannya? Ya, er hilft ihnen ya. Kemudian selanjutnya, hilft er einer Frau? Hilft er einer Frau? Ya, er hilft ihr ya. Ihr adalah kata ganti dari sie, bentuk datif ya. Hilft er euch? Ya. Helfen berasal dari helfen ya. Helfen. Hilft er.
Di sini kata helfen seharusnya ada T, hilft, ya. Hilft ihm, hilft ihr, atau hilft er. Ada T yang tidak tertulis di sini, tidak saya tulis, ya, kelewatan, ya. Jadi seharusnya menjadi hilft ihnen, hilft ihr, ya. Seperti yang ini, ya. Ada T di sana, hilft, ya. Hilft er euch, ya. Apakah dia menolong kalian, ya? Ya, hilft uns, ya. Hilft er dir, ya. Helfennya ini semua tidak ada T-nya, ya. Saya mohon maaf, ya. Di sana itu seharusnya ada T, ya. Hilft er dir? Ja, hilft mir. Hilft mir. Hilft er seiner Familie? Ja, hilft ihr, ya. Familie di adalah jenis feminin, karena itu kata gantinya adalah ihr, ya. Hilft er seinen Eltern? Ya. Jawabannya adalah ya, hilft ihnen, ya. Eltern itu karena Eltern itu adalah jamak, maka ihnen menjadi ihnen, ya, mereka, ya. Ya, kemudian untuk latihan kedua, ergänzen Sie die Sätze, lengkapi kalimat-kalimat ini, ya. Ergänzen, lengkapin, ya. Mein Vater kommt zu. Kata ganti ich di sini menjadi mein Vater kommt zu mir, ya. Ich fahre zu ke dia, laki-laki. Ich fahre zu ihm, ya. Meine Schwester besucht ihr abends, ihr kalian, ya, ihr. Meine Schwester besucht euch abends, ya. Saudara perempuan saya mengunjungi kalian pada malam hari, ya. Kemudian der Lehrer fragt du und nicht ich, ya. Jadi u ini harus kita ganti, du sama ich ini kita harus ganti menjadi der Lehrer fragt dich und nicht mich, ya. Jadi guru itu bertanya kepada kamu dan bukan kepada saya, ya. Wir fahren mit ihr, kalian, zur sie, mereka, ya. Menjadi wir fahren mit euch zu ihnen, ya. Kami pergi bersama kalian ke mereka, ke tempat mereka, ya, zu ihnen, ya. Wohnt Herr Breuer bei Sie, Anda? Nein, er wohnt ich gegenüber, ya. Di sini ada bei, berarti ini preposisi yang menghendaki kasus datif, ya, sama dengan gegenüber, ya. Maka akan menjadi wohnt Herr Breuer bei Ihnen? Nein, er wohnt mir gegenüber. Nah, tidak, dia tidak tinggal bersama saya, ya. Apakah Mr. Breuer tinggal bersama Anda? Tidak, dia tinggal di depan saya. Dia bermukim di depan saya. Du hast keine Zeit für ich. Kemudian ich gehe ohne du spazieren, ya. Maka jawabannya adalah karena ini ada für, dia menghendaki sebuah kasus akusatif, dan di sini juga ohne juga menghendaki kasus akusatif, maka akan menjadi du hast keine Zeit für mich und ich gehe ohne dich spazieren, ya. Ich gehe ohne dich spazieren berasal dari kata kerjanya adalah spazieren gehen, ya. Sie hat ein Buch von ihr, dari von ihr, kalian, ya. Itu datif, ya, ada von di sana, ya. Ada preposisi yang menghendaki von, yang menghendaki kasus datif, maka akan menjadi sie hat ein Buch von euch, ya. Nomor 9, ich arbeite oft mit ya. Maka menjadi mit ini adalah sebuah preposisi yang menghendaki datif, maka akan menjadi ich arbeite oft mit ihm, ya. Kemudian ich bin um 7 Uhr bei sie, plural. Ich komme mit sie, singular, aber ohne ya. Jadi kita harus selalu melihat apa yang ada di sana, kata kerja
Apakah kata kerja itu menghendaki akusatif atau datif, ataukah preposisi yang menghendaki akusatif ataukah datif ya. By datif, mit datif, ohne adalah akusatif. Maka akan menjadi ich bin um 7 Uhr bei Ihnen, ich komme mit ihr, aber ohne ihn. Ya. Saya akan berada di tempat mereka jam 7. Coba ya. Saya akan berada di tempat mereka jam 7. Kemudian saya datang bersama dia perempuan, tanpa dia laki-laki ya. Ich schreiben, Sie schreiben, Sie schreiben Sie heute. Bitte antworten Sie bald ya. Ini adalah susunan kalimat yang menghendaki sebuah kasus datif juga ya. Antworten, kemudian schreiben ya. Asalnya adalah ich schreibe etwas hari ini ke dia, ke Anda ya. Kemudian antworten sendiri adalah sebuah kata kerja yang menghendaki kasus datif. Maka akan menjadi Sie schreiben Ihnen heute, mereka menulis sesuatu kepada kalian, kepada Anda. Bitte antworten Sie ihnen bald. Silahkan Anda jawab mereka segera. Ya. Bald itu segera, dengan cepat. Ya. Kommst du morgen mit? Ya, Sie plural zu wir. Ya. Jadi ada mit, ada zu di sana, maka akan menjadi kommst du morgen mit ihnen zu uns? Ya, dengan mereka ke kami. Apakah kamu datang dan mereka ke kami besok pagi? Ya, kommst du morgen mit ihnen zu uns? Ya. Was kann ich Sie mitbringen? Plural ya. Maka akan menjadi was kann ich Ihnen mitbringen ya. Sorry. Sie singular ya, betul, singular ya. Was kann ich ihr mitbringen? Apa yang bisa saya bawakan ke dia? Dia itu perempuan ya, sie ya. Sie haben 2 Kinder. Was bringe ich? Sie plural mit ya. Sie haben 2 Kinder, was bringe ich? Sie plural menjadi Sie haben 2 Kinder, was bringe ich Ihnen mit? Ya, mitbringen membawakan. Ya. Apa yang bisa saya bawakan? Mereka punya 2 anak. Apa yang saya bisa bawakan kepada mereka? Ya. Kemudian ya ternyata sudah di ujung perjumpaan ya. Tentunya saya harapkan semua yang telah saya sampaikan bisa Anda pahami dengan baik ya. Dan seperti yang selalu saya katakan, silahkan Anda, jika ada yang tidak jelas, silahkan Anda tulis pertanyaan-pertanyaan tersebut di kolom komentar ya. Dan saya ucapkan banyak terima kasih bagi Anda yang belum subscribe ya. Tentunya saya berharap agar tidak ketinggalan dengan video-video selanjutnya, Anda subscribe, kemudian kasih komentar, kasih like, atau share. Mungkin ada teman, saudara, kenalan Anda yang memerlukan untuk mempelajari bahasa Jerman. Tentunya ini akan menjadi amal jariah buat Anda ya. Dan mereka akan sangat berterima kasih dengan Anda. Dan saya cukupkan sampai sekian, karena sudah pada saat video ini saya buat sudah menjelang maghrib ya. Saya berharap kita bisa bertemu kembali ya di lain kesempatan di video selanjutnya. Saya ucapkan auf Wiedersehen.